Акыр иаԥсоу Аԥсны жәлар, ишәыдысныҳәалоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Аамҭа цацыԥхьаӡа еиҳагьы иаҳныруеит зыԥсҭазаара ари амш иахҭнызҵаз рлахьынҵа. Ҳазхәыцуеит зны-зынла ухаҿы иузаамго урҭ рыгәаӷьра, рхамеигӡара. Урҭ ҳаԥсадгьыл азы ирылшаз ахәшәашьа амаӡам. Жәлар рԥыза Владислав Арӡынба инапхгарала еиқәдырхеит ҳаԥсынра. Иҭабуп ҳәа раҳҳәоит аԥсуа жәлар ыҟазааразы аԥсра иазцоз ҳветеранцәа, урҭ ирыдгылаз, хатәгәаԥхарала иаҳзааз, иара убас егьырҭ амилаҭқәа рхаҭарнакцәа. Хашҭра ақәӡам урҭ рфырхаҵара, ргәымшәара, реидгылара. Иахьа Аԥсны еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла аҿиара мҩа иқәлартә аҭагылазаашьа амоуп. Убри зегь зыбзоуроу, ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, шәара шәоуп. Ҳара иҳамоуп ҳзықәгәыӷша аҿар, ҳҳәынҭқарра аиҵеицәа хьӡырҳәаганы иҟалааит. Ирацәахааит шәгәы шьҭызхша уаҵәтәи амш агәрагара шәызҭаша ахҭысқәа. Шәыҩнаҭақәа агәырӷьа-ччара агымзааит. Ҳаҭыр зқәу сыуаажәлар, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, ҳаԥсадгьыл Аԥсны зхы ақәызҵаз ҳаибашьцәа, фырхацәа рҭаацәа, гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит аиааиреи ахьыԥшымреи рымш. Нагәӡара рықәзааит Аԥсни аԥсуа жәлари.